Lake 24 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Higher Secondary School playgrounds along Karbi film artist lapen Nilip film artist friendly football match padoponji. Longri Loboi Committee Hall along lang-ok aso keron pon asai kedengpon. Kardom, pini neli LK News thanji bangphi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon iktha. Lake 24 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Higher Secondary School playgrounds along Karbi film artist lapen Nilip film artist atum friendly football match padoponji. Lasi Nilip Film Regional Committee hoi pen Nilip arat do-an aphan kapachinipon alamthe ke lapu henlo. Labangso akepathu along Nilip arat do-an sarpo sarpi aklim angphar do-an ta labangso kepathu along alir acham nangkapachipidunji aphan choningri pen pachiniponlo. Chokihola pen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Indoor stadium pu ma? La line ajo program ke lai helo. Lapu abangke Karbi Film Society atum henlo. Actress Kironi lapen ke Lily. Lason thakthak si Rupjili. Lake Nilip film artist atum saidelo. Nilip arat do-an aphan isi birta keme ke lapu helo. Non kevangji tarik 11 September 2021 arni Chokihola Higher Secondary School playground along isi Karbi Film Society artist lapen Nilip film artist atum football pathuponpo. Athe ke labangso khela lake friendly football match. Lasi kadokave Nilip arat akorte ingjir sarpi sarpo aklim angphar do-an aphan kephapon ke labangso arni alir acham arong aje pen labangso program along nangkechetongdunpetji aphansi nelitum choningri pen pachinilo. Kardom. Chinthong constituency arlo Long-e Loboi arong along pini Fishery Department pen patirpiponsi Chinthong arat aphan lang-ok aso keronpon asai dengponlo. Pini adap porphai 10 malom pen Long-e Loboi Committee Hall along Fishery Department pen patirpiponsi Chinthong arat atum aphan akejoi pen ongdung atum lang-ok aso ronponlo. Chinthong VDC Chairman Korsing Senar pen mei chepahemphuponlo. Labangso amei along alhi manpeng pen nangchetongdun Babu Singh Kathar, Joint Director of Fishery Diphu, Miss Purnima Teronpi, Demonstrator Fishery Chinthong, Longkiram Kro, Demonstrator of Fishery, Maniram Teron, Demonstrator of Fishery, Joysing Bongrung, President TLBJP Chinthong Mondol, Sibcharan Boro, West Karbi Anglong Kisan Morcha President pen penang an kethe keding atum chetongdunsi pini labangso lang-ok aso keronpon amei along kosonsi labangso lang-ok aso kapangrengpon nangjima lapen kopi pisi an kipi nangjima pu Fishery Department pen kethe keding atum pen seke mate training piponlo. Lapu Chinthong Mondol President Joysing Bongrung lapen VDC Chairman Korsing Senar atum sitame labangso lang-ok aso keronpon pen ale mate kapangrengpon pameji aphansi rat atum aphan choningripon pedo. Senar asangho pen mei chengponsi mei ingsamjin pen pachunponlo. Boithalangso pen Korsing Teron, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Oxygen gas BP, la validity abang do, 8 hours abang do, hai. 12 ghonta hi kring ni do, situ na la, no, baba, grete. Laso abang ke, guarantee. Lasi laso abang ke, la routine la, oxygen abang ke, la beneficiaries kadokave abang ta, neli kardom pajirsi. Lasi la non, VDC chairman sir abang. Nanglitum aphan oxo keronji aphan, JDM sir aphan pen hukum ansi. Ok osomar dak Chinthong along sitame ronpon. Lasi bonsitame labangso ok osomar keronpon pen mate abang ke chojor long lapen pine, business choklem ilong lapen kecho sitame alon dojot pen cholong pu api abang kethek dam long kompe kedamtang an aningkan sitame. Lasi ahokpet abang ke ron pen ilitum ale abang ke chepeklang thekvek nangji. Ilitum dak Chinthong akam sitame pudam lote mate fishery thedung thedung achiri apre lason ke kethek dam long kom. Lapen mate abang ke adha bigha. Kethenei lo mate abang ke chiri isi bak do tahai meli. Sitame adhok atum mate osomar nangkangthum dono sitame mate aphan jongsi packet kethom bak lo dundet sitame hala adha bigha along sitame kalite lo damdet tahai. Ma packet phli sitame hala jok damrut tahai. Sitame lason le laso ok osomar kechanji kali lapen kethe thekji kali. Lasi hala pen nangthan ahisap ateng si jokdam ik nangji. Pini nanglitum aphan nanglodun pen haladak 15 to 20 minute labangso kejokdamji alangteng along arnim dam nangji pusi mo pen sitame bang than iklo. Nim dam pidam ko pen 15 to 20 minute aphi ansi labangso polythene top nangji, ansi labangso ok lo nangji pusi mo pen sitame ilitum aphan nangthanlo. Laso atengsi nanglitum sitame klem pon ik nangpo. Lapen isi choningri alamthe abang lapu helo. Pini adak bang pharo ta suse nangchetongdun. Bonsitame isi choningriji abangke fishery, nangli methang jongsi fishery ave pulote, nangli bang fishery kejokdunji aphan ke ponpedet si keme. Athema la fishery amphu sitame bang ka-ok loji, lapen a fishery le kethe pikpik le doli. Lapen haladak bang amphu ta cheloji, nangli ta jokdun pulote hadak si jokdun lepo. Lasi bang amen, bang ahem amen pen ke nanglitum ponpedet si keme, nangli methang dovek atum an le ponchot asonte pusi neli pen choningri pon iklo. Lasi mo pen sitame bang fishery a-line lok lang ok kosonsi kapangreng nangji ma, la lok si kacharli atum bang university nai pass atum lo alanglitum ke, lasi alanglitum si nanglitum aphan nangbujai kloplo. Lasi neli meiphu alamthe sitame pading ponvelo. Lasi non abangke ok aso keron angdeng. Nangkok mane itum abangke, itum la longri longpat along kedoji monit atum kerengji aphan chodangji ason. Kechengsi important nai mathe pinai ke lahelo protein. Ilitum aphan bang along protein do nangji. Lasi protein helo itum aphan e-ok epran mepo, ilitum kamatha ajakong pusai ilitum dak pensi cho. Itum menmen lapu lang lang pri pri lapu lang itum theklongji. Lang ok cho-o akhai itum kumama. Chinese atum ta chopik, Bengali atum ta cho-o, Japanese atum ta cho-o. Pri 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 kali ma latum. Lang ok kono ladak DHA kedo, lapen laso DHA along medi docosahexaenoic acid. Itum abang lo, e brain functioning along kam. Ladak isi most important vital alam arlo alam lo ke, kenangtum chinine tahai ko, lasi itum lang ok abangke ilitum cho-o nangji. Lapen ako lang ok abangke itum bihek ke osomar aphili ahut sarpi abang cho-o nangji. Lapulote mo hala osomar atum angkang kethek atum ta mesen sam. Athe laso lang ok ke lake very easily digestible protein. Mane la, mane abang jongsi, mane abang lason chethan te je mane lang ok cho ra ne pok kang le chethan abang. Lake kechon ta la hojom rup ajakong do. Lasi halaso angle pen, halaso ahin nangtum pen lang ok lote, ilitum lang ok cho nangji, lang ok cho nangji, lapen ok kuri chibu nangji. Lapen ison. Lapen ako ison abangke itum Karbi atum puno ladak Assam alongri puno North East atum puno kadokave ta maximum 99% amonit ke lang ok cho. Ilitum nang chethanlonglo itum lang ok abang ke pator si uri lang tin ta pukhuri dolo itum along langroi langcheng do, bi do, pukhuri dihut do, pukhuri dolo. Style itum non an ta ha kai lo kan bang anatthu pen bang state pen itum lang ok non an ta van nangkok. Chalani ho itum nangkok. Alamthe abangke ilitum along production abang komplit. Laso alam. Konte nangtum lang lo nang ne people laso kam keklem lang kan. Jadi ne abang kemang feeling na cholo kusu kai ne. Seta ne ladak nang chingvai ingtung ba chethan ingtung ladak ale alam ta ilitum ladak. Ilitum ale kelongji. Itum avoreng avorsai dak ko-an mai ale kedoji hadi. Halaso alam ba chethan ingtung. Pini abirta ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ibom tame LK News Karbi Anglong, kardom.